Hi everyone. Today let's learn some small simple sentences. ಕೆಲವು ಚಿಕ್ಕ ಸರಳ ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನು ನಾವಿವತ್ತು ಕಲಿಯೋಣ. Come here. ಇಲ್ಲಿ ಬಾ. Drink water. ನೀರು ಕುಡಿ. ಕುಡಿ drink. ನೀರು water. Wash your face. ಮುಖ ತೊಳೆ. ಡ್ರಿಂಕ್ ಟೀ. ಟೀ ಕುಡಿ ಓ ಚಹಾ ಕುಡಿ. ಕುಡಿ ಡ್ರಿಂಕ್. ಟೇಕ್ ಬಾತ್. ಸ್ನಾನ ಮಾಡು. ಬಾತ್ ಸ್ನಾನ. ಕೋಂಬ್ ಯ ಹೇರ್. ಕೂದಲು ಬಾಚು. ಕೂದಲು ಹೇರ್. ಟೇಕ್ ದಿಸ್ ನೈಫ್. ಈ ಚಾಕು ತಗೋ. ಚಾಕು ನೈಫ್. ಟೇಕ್ ತಗೋ. ಕೀಪ್ ಕ್ವಾಯೆಟ್. ಸುಮ್ಮನಿರು. ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ದೇರ್. ಅಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲು. ದೇರ್ ಅಲ್ಲಿ. ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ನಿಲ್ಲು. ಡ್ರೈವ್ ದ ಕಾರ್. ಕಾರು ಓಡಿಸು. ಡ್ರೈವ್ ಓಡಿಸು. ಕಮ್ ಹೋಮ್. ಮನೆಗೆ ಬಾ. ಬಾ ಕಮ್. ವೇಕ್ ಅಪ್ ಆರ್ ಗೆಟ್ ಅಪ್. ಎದ್ದೇಳು. Somebody sitting on the chair, then you will say get up. In Kannada we say ಎದ್ದೇಳು. Or somebody sleeping and you say wake up. In Kannada ಎದ್ದೇಳು. What's the time? ಸಮಯ ಎಷ್ಟಾಯಿತು. Time ಸಮಯ. What ಎಷ್ಟು. Wear your shoes. Shoes ಹಾಕು. Wash clothes. ಬಟ್ಟೆ ಒಗೆ. Clothes ಬಟ್ಟೆ. Wash ಒಗೆ. Come quickly. ಬೇಗ ಬಾ. ಬಾ come. She came. ಅವಳು ಬಂದಳು. ಅವಳು ಬಂದಳು. If ಅವಳು the last letter is lu, so ಬಂದಳು also last letter is lu. They came. ಅವರು ಬಂದರು. Here also ಅವರು last letter ru. ಬಂದರು also last letter ru. Same way he came. ಅವನು ಬಂದನು. ಅವನು nu. ಬಂದನು nu. It came. ಅದು ಬಂದಿತು. ಅದು it. Dog is barking. ನಾಯಿ ಬೊಗಳುತ್ತಿದೆ. bark ಬೊಗಳು. Don't make noise. ಶಬ್ದ ಮಾಡಬೇಡ. Noise ಶಬ್ದ. Read the book. ಪುಸ್ತಕ ಓದು. Read ಓದು. Write neatly. ಸುಂದರವಾಗಿ ಬರೆ. Neatly ಸುಂದರವಾಗಿ ಚೆನ್ನಾಗಿ. Who are you? ನೀನು ಯಾರು. Who ಯಾರು. Why did you call me? ನನ್ನನ್ನು ಏಕೆ ಕರೆದೆ. Call ಕರೆ. Why ಏಕೆ. Mix Horlicks. Horlicks ಬೆರೆಸು. Mix ಬೆರೆಸು. Use a spoon. ಚಮಚ ಬಳಸು. Use ಬಳಸು. Wear your uniform. ಸಮವಸ್ತ್ರ ಧರಿಸು. Uniform ಸಮವಸ್ತ್ರ. Wear ಧರಿಸು. Friends went. ಗೆಳೆಯರು ಹೋದರು. Friends ಗೆಳೆಯರು. Went ಹೋದರು. Go and play. ಹೋಗಿ ಆಟವಾಡು. Play ಆಟ. May I come in? ಒಳಗೆ ಬರಬಹುದಾ. In ಒಳಗೆ. Come ಬಾ. Bus arrived or bus came.
ಬಸ್ಸು ಬಂತು, ಬಂತು came. Dad is not at home. ತಂದೆ ಮನೆಯಲ್ಲಿಲ್ಲ. Dad, father, ತಂದೆ. Now let's revise the words which you have learned just now. Here, ಇಲ್ಲಿ. Face, ಮುಖ. Drink, ಕುಡಿ. Wash, ತೊಳೆ. Bath, ಸ್ನಾನ. Comb, ಬಾಚು. Hair, ಕೂದಲು. Knife, ಚಾಕು. Stand, ನಿಲ್ಲು. Home, ಮನೆ. Time, ಸಮಯ. Wear, ಧರಿಸು. Wash, ಒಗೆ. She, ಅವಳು. He, ಅವನು. It, ಅದು. Bark, ಬೊಗಳು. Read, ಓದು. In, ಒಳಗೆ. Who, ಯಾರು. Uniform, ಸಮವಸ್ತ್ರ. Friends, ಗೆಳೆಯರು. Clothes, ಬಟ್ಟೆ. Quickly, ಬೇಗ. Noise, ಶಬ್ದ. Arrived, ಬಂತು. Play, ಆಟವಾಡು. Mix, ಬೆರೆಸು. Use, ಬಳಸು. Spoon, ಚಮಚ. This is a small quiz, friends. Please attempt it. Thank you.